بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السيد عميد كلية الآداب الأستاذ الدكتور عبد الباقي بدر ناصر المحترم، الأساتذة الكرام من جامعاتنا العربية والجامعات العراقية وخصوصا جامعتنا الحبيبة المستنصرية، الحضور الكريم الباحث أنطونيو مالبيكا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا اليوم أن نستضيف من هناك من إسبانيا بروفيسور أنطونيو مالبيكا ليقدم لنا محاضرة بعنوان رؤية تاريخية حول الإسلام في شبه الجزيرة الأيبيرية. أمسية ثقافية مميزة نتمناها لكم على منصة كلية الآداب الدولية. يتفضل السيد عميد كلية الآداب الأستاذ الدكتور عبد الباقي بدر ناصر بإلقاء كلمته مشكورا. تفضل دكتور، الكلمة لكم. الدكتور بس الترجمة على مود يفهم راح أعطي. تفضل. نعم. Damos la bienvenida, profesor Antonio, y ahora el decano en la Universidad de Al-Mustansiriya va a dar una palabra en resumen. تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحضور الكرام كل بمقامه ولقبه الكريم من أساتذة الجامعات العربية وأساتذة الجامعات العراقية وأساتذة الجامعة المستنصرية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الأمسية الثقافية المعرفية في منصة كلية الآداب الدولية. ونحن اليوم نستضيف قامة علمية من إسبانيا، البروفيسور أنطونيو، ليتحدث لنا حول الرؤية التاريخية حول الإسلام في شبه الجزيرة الإيبيرية. أهلا وسهلا ومرحبا به. نحن حقيقة في غاية السعادة والسرور باستضافته في هذه المنصة. نتمنى لكم وقتا معرفيا طيبا كريما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muchas gracias, profesor. El decano en la Universidad de Al-Mustansiriya da una palabra de bienvenida para usted porque tú vas a dar un estudio sobre el resumen sobre la visión histórica árabe en España. Muchas gracias a usted otra vez. Y ahora vamos a escuchar el resumen de tu currículum vitae y luego usted empieza tu ponencia. دكتور ماهر ممكن تعرف بالسيرة؟ تمام، يتفضل دكتور ماهر بتقديم سيرة علمية مختصرة. تفضل دكتور ماهر. شكرا أستاذ مهند، بارك الله بك. طبعا بالنسبة للأستاذ الدكتور أنطونيو مالبيكا، أستاذ التاريخ الأندلسي، كانت نشأته في مدينة غرناطة إسبانيا، وأكمل دراسته في نفس الجامعة، وأيضا هو تدريسي في جامعة غرناطة إسبانيا. اشترك في فرق بحثية مع قسم الآثار عن الآثار والمدن الإسلامية، حيث هو مختص باختصاصه الواسع والكبير في موضوع المدن الإسلامية. له العديد من المؤلفات، سواء البحثية المنشورة في المجلات العلمية أو إصدار الكتب العلمية. أشرف على عدد كبير من طلبة الماجستير والدكتوراه، حصل على العديد من الجوائز المحلية والدولية لجهوده في تاريخ وآثار الأندلس. له لقاءات إعلامية كثيرة في وسائل الإعلام الإسبانية عن أعماله الأكاديمية. شكرا أستاذ مهند. شكرا جزيلا لكم دكتور. أعزائنا الأساتذة، فقط تنويه، اليوم الترجمة ما راح تكون مباشرة مع دكتور أنطونيو مالبيكا، راح يتحدث تقريبا 20 دقيقة، وأستاذ ماهر راح يقدم إن شاء الله ملخص عن المحاضرة باللغة العربية، ودكتور محمد من جامعة بغداد كلية اللغات سيساهم في ترجمة المداخلات والأسئلة. نعم دكتور محمد، رجاء الكلمة لدكتور أنطونيو. Profesor Antonio, ahora su palabra, por favor. Muchas gracias. Gracias. El papel estimulante
y redistribuido de los impuestos y del comercio de la primera etapa romana constituyen en la actualidad características familiares del pensamiento de los historiadores sobre la economía imperial. Así pues, queda claro que el papel del Estado fue esencial. La destrucción del mismo trae consigo la crisis de todo el sistema político que soportaba y de la amplia red de intercambios que sostenía. Esta favorecía una economía que contaba con centros productores especializados en los que una agricultura extensiva hacía posible su rentabilidad, teniendo en cuenta las condiciones físicas y sociales en las que se encontraba. Por supuesto que el mundo mediterráneo, centro del Imperio Romano, no era de una gran productividad, dadas las características que tenía. Fars, primero, una economía, una climatología, un clima en donde la escasez de lluvia era importante y sobre todo su estacionalidad con veranos largos y secos. Good. Second, una topografía accidentada. Con muchas zonas llanas y una presencia de la montaña que en muchos puntos llega hasta el mismo borde del mar. Hablamos de una sociedad y de una cultura en la que la vida marítima es esencial para su mantenimiento y desarrollo. El Mediterráneo, el Mare Nostrum, está siempre presente, de manera que los cambios giran en torno a él, si bien es cierto que hay tierras interiores en las que, por ejemplo, los ríos europeos son vías importantes y marcan espacios e incluso dividen zonas culturales. Es cierto que las invasiones bárbaras aceleran el proceso, pero no lo es menos que el torrente que se advierte tiene raíces más profundas, que se perciben antes de que se produzcan. Así, la efervescencia social que se detecta en las poblaciones germanas y nórdicas de Alemania, Jutlandia y Suecia. A la presencia de unos intercambios con Roma, hay que añadir las diferencias sociales que marcan a estas comunidades primitivas en fase de transformaciones profundas. Pero los cambios que se están produciendo suponen, como se ve a partir de las fuentes escritas, Gregorio de Tours, por ejemplo, una degradación progresiva e imparable de las instituciones romanas y, consecuentemente, una fragmentación territorial. Está más que demostrado que la pérdida de la entidad anterior traerá consecuencias en las formas de vida y, sobre todo, en la organización del poblamiento. La arqueología lo ha puesto de manifiesto por todas partes. Ante todo se ve en los segmentos específicos del poblamiento romano, ciudades y villas, pero con la presencia de la aristocracia y las características que presenta, es como se puede trazar una situación que va a permitir conocer una evolución hasta llegar a la creación de los nuevos focos de poder que serán los castras o castellas ya del mundo feudal. Pasemos pues revista de manera general, por supuesto, a los elementos que definen la estructura de poblamiento de época romana y a su evolución. Las ciudades entran en una crisis que sería irreversible, como ha mostrado la arqueología urbana de tan amplio desarrollo en las últimas décadas. Los indicios de la crisis urbana son múltiples. Aparecen en las excavaciones paquetes de tierra negra con un gran contenido orgánico por efecto de los desechos que se acumularon y también por haber sido cultivadas, lo que da idea
de que el carácter urbano se fue deteriorando y se fueron borrando las diferencias con las estructuras rurales que antes controlaban. La reutilización de los materiales está generalizada, en buena medida por la escasez de artesanos que labraran la piedra, invasión de espacios públicos por iniciativas privadas, entre otras cosas. El nivel de ostentación de la riqueza disminuye, el concepto público se enrarece y su apropiación privada es un hecho incuestionable, como se pone de manifiesto en el trazado del viario, con instalación, por ejemplo, de negocios en las calles, así como la aparición de enterramientos privados en lugares públicos. La crisis urbana significa asimismo la destrucción de la estructura de poblamiento, como queda dicho, hasta el punto de que el mundo rural se transforma. Las villas fueron desapareciendo al compás de la ruptura de la vida urbana, aunque otras se transformaron. La fecha de su final es variable. En el siglo IV su presencia es general, pero en el siglo VIII ya han desaparecido. En algunos casos sufren una verdadera transformación. Algunas pasaron a ser asentamientos rurales en torno a una iglesia con una continuidad habitacional, o bien se convirtieron en espacios de una agricultura especializada. Lo que es innegable es la pérdida de monumentalidad. En vez de ella, se hacen predominantes en el medio rural las aldeas, que se denominan, porque además tienen un carácter distinto, alquerías en los territorios controlados por el Islam, Caria. Así encontramos núcleos de poblamiento campesino en Al-Ándalus y en todo el mundo islámico. Y en el norte de África, que conservan el topónimo latino, aunque fueran temporalmente ocupadas por árabes y bereberes o amazigh o amazigh. El topónimo latino es lo que se aprecia, por ejemplo, en muchas regiones de Al-Ándalus, del norte de África y de todo el conjunto territorial de Dar al-Ándalus. En ese mismo espacio se ha señalado una distinción entre los asentamientos que tienen una agricultura irrigada y aquellos otros que mantienen unos cultivos tradicionales en el centro, en el sentido que existía en fechas precedentes la implantación de estos negocios. Es de ese modo como cabría hablar de precedentes a la implantación de los recursos, especialmente del agua. En todo caso, y por continuar con el hilo conductor que llevábamos, hay que decir que los grupos aristocráticos dejaron de tener el peso necesario para controlar una parte del proceso productivo en su beneficio. Se ve, por ejemplo, en las construcciones que ocupaban, que dejaron de tener la monumentalidad que les era habitual y en el hecho de que carecían de una entidad propia de épocas anteriores. Lo han señalado Hodge y Whitehouse. Se trataba de modestas mansiones que eran palatinas de la aristocracia. Se observa, eso sí, la aparición de asentamientos de altura de diferente consideración, en algunos casos, como se ha puesto de relieve. Son auténticos espacios del poder que evolucionarían hasta ser castella, es decir, husum. En otros, cabe pensar de que se fuese en buena medida, de que fuesen en buena medida estructuras defensivas organizadas por comunidades rurales para su protección y en su propio beneficio. Este tema sigue estando pendiente en la historiografía actual. Por otra parte, la penetración de la Iglesia en el mundo rural es un hecho incuestionable. La creación y fortalecimiento de los monasterios se detecta con facilidad.
Sobre la creación y fortalecimiento de los monasterios se ha escrito bastante a este propósito. Los monasterios fueron los herederos de tradiciones romanas y se convirtieron en los principales centros de poblamiento. En suma, un declive que transforma la vida económica y, como es lógico, el poblamiento y su organización de las mismas rutas de comunicación. Se constata un establecimiento de los intercambios a nivel que estaban antes, aunque no es menos cierto que se trata de una modificación de las relaciones comerciales. Se encarecen los productos considerados de objetos de intercambios comunes, como por ejemplo la cerámica, tanto las de uso de las poblaciones, sobre todo en sus niveles más elevados, al igual que los contenedores de productos para exportación, garum, aceite, vino, grano, todo enuncia un profundo cambio que hace que las grandes rutas vayan desapareciendo, si bien se mantienen o incluso se desarrollan otras de alcance más local que existía en un contexto más amplio. Los barcos occidentales fueron desapareciendo del Mediterráneo, siendo sustituidos por los orientales. Ahora bien, estos barcos orientales fueron disminuyendo. Es un fenómeno general que se detecta ya en el siglo IV, siendo un hecho evidente en el siglo VII. En el VIII ya hay una situación nueva que va a permitir entrar en un periodo distinto de unas características propias que se desarrollan por vías diferentes en los diferentes territorios, los diversos territorios. Se puede hablar de economía y formas de poblamiento que se han considerado desde otra perspectiva que que marcan opciones diferenciadas. Sin embargo, como se ha señalado, las economías europeas se engranaron profundamente con las del mundo musulmán y bizantino, y ese proceso comenzó en el siglo VIII. De un lado, asistimos a una evidente ruralización de los espacios interiores, en lo que las distintas dinámicas sociales va a alumbrar un auge de las comunidades campesinas. En su propio seno irán apareciendo diferencias sociales definitivas y a las que se superpondrán elementos aristocráticos del periodo anterior y los surgidos en el propio seno de la antigua romanidad. Es una economía rural con núcleos de poder y una vida económica capaces de ir demandando de forma creciente productos de lujo que van a permitir la consolidación a los grupos socialmente dominantes, generando distinciones importantes en el seno de la sociedad. Esa demanda fue alterando las sociedades a las que se acudía. No solo nos referimos a las europeas del norte, sino también a las del sur. La división entre norte y sur es un hecho que se reconoce. De un lado, es la creación de sociedades diferentes, organizadas en cuanto a la dinámica del poder de manera distinta. En todos los casos, se asiste con resultados no similares a unas dinámicas, a veces incluso contrapuestas. A partir del año 1000, la consolidación de cada una va a aparecer de manera disímil. Dejamos de lado, como es lógico, en nuestro caso, la situación del norte y del interior de Europa y nos fijamos antes de establecer los parámetros que supusieron una nueva sociedad en la que se hizo una integración de la economía norteafricana y en buena medida del África negra en otra más amplia que se convertiría andando los siglos en una economía mundo. Es un planteamiento de largo alcance y que por tanto supone un verdadero riesgo
su formulación. Disculpa, profesor, disculpa. Tengas más, porque tenemos 5 minutos para la traducción árabe. Corto aquí, traduce. Sí, العفو دكتور محمد. نعم دكتور محمد يعني هو بدأ 10 بعد ونص، يلا تكمل 20 دقيقة بعد. لأن دكتور ماهر بلغني أني لا بعد ونص يكمل، هو بدأ 10 مو احنا بدينا المقدمة أخذنا وقت من عنده. أوكي يعني بعد خليه ونص بعد، عنده 8 دقائق بعد. أوكي تمام. Profesor Antonio, tienes 10 minutos para terminar y luego la traducción árabe. Hago un resumen, no hay problema. Vale. Quiere esto decir que una nueva sociedad se va a conformar, pero se sostiene en una dualidad, Estado-comunidades rurales, que pese a su aparente sencillez, la hace compleja e inestable. Es así como se configuraron estructuras sociopolíticas muy inestables y en permanente conflicto, lo que se advierte a partir del final de la expansión del Islam. Eso supone una gran debilidad frente a la aparición en el campo contrario de una clase social guerrera, dedicada a la arma, lo que la situaba aquello en una posición de gran debilidad. La existencia de poblaciones que se mueven de un lado a otro, recurriendo a economía propia, es importantísima. El acuerdo entre el poder omeya instalado en Córdoba y los marinos de Pechina, de Almería, es importante porque pone de manifiesto la necesidad de doblegar la autonomía de las poblaciones rurales y marítimas al Estado. En un entramado político de gran alcance, como viene determinado por la existencia de manifestaciones islámicas de diferente contenido, ibadíes, rustumíes, fatimíes, etcétera, etcétera, pone de manifiesto la inexistencia de un principio fundamental, de un principio que permita, de alguna manera, la organización global del territorio. Este panorama se integra en un proceso que finalmente conducirá a la formación de un espacio interterritorial que será controlado por las potencias occidentales, como se percibe claramente a partir del siglo XI, a partir del año 1000. En ese sentido, es cuando se produce el avance sistemático de las poblaciones cristianas hacia el norte de África y hacia todo el conjunto del Mediterráneo. Y a partir de ahí se va a producir una penetración desde el norte de África hasta el África Negra, recorriendo lo que son los desiertos, el desierto del Sáhara, y la formación de territorios organizados a partir de los oasis que pueblan todo el conjunto africano. Eso se percibe tanto en el Magreb como en Al-Ándalus. Se puede incluso pensar que los núcleos rurales se formaron partiendo de una organización del campo a partir de elementos nucleares como son las alquerías, que parten de un policultivo irrigado. Producen bienes agrícolas que suelen consumirse en breve tiempo, dado su gran capacidad productiva que se debe a la unión del calor con humedad. Se da un constante tráfico de productos de un lado a otro del Mediterráneo. La ciudad cumple la función de un centro de realización del excedente productivo, hasta el punto de entrar en una relación fiscal que se basa en principios islámicos. Estos consideran la necesidad de entrar en una relación, de entrar en una redistribución de la riqueza en una sociedad que considera justa e igualitaria, que no quiere la pobreza aunque exista. La unión de economía y principios distributivos está dentro de la organización del Islam, que distingue la comunidad de creyentes, o sea, la umma, de los guías políticos de ella, dependiendo del grado de distinción. Se aproxima
de manera diferente a la religión, lo cual da lugar a la existencia de una interpretación muy diferenciada del Islam. Si bien en Al-Ándalus, por ejemplo, hubo conatos de heterodoxia, fue en el norte de África donde floreció con mayor fuerza. El sunnismo no tuvo la importancia que en la península ibérica, pero existió con suficiente entidad. La shia fue importante incluso en su variante extrema. El jarishismo, los ismailíes, así como los más moderados ibadíes. En todos los casos hubo una asociación a poderes concretos como prueba la que eran mecanismos de mediación entre las esferas económicas y sociales o las políticas. Eso se ve claramente en la existencia de una economía cada vez más rica y diferenciada que va a poner en funcionamiento todo un conglomerado de puertos y territorios urbanos en donde se va a desarrollar una actividad comercial muy intensa y que va a permitir de alguna manera la existencia de un constante intercambio entre las zonas cristianas y las zonas musulmanas. A partir del siglo XI y sobre todo en el siglo XII y en adelante es cuando va a ocurrir una nueva situación. La sumisión de una sociedad que controlaba una producción agrícola variada y rica, que comerciaba con el mundo negro, aparece en primera línea, en un largo proceso, pero continuo. Occidente va a optar, fracasados los intentos de un feudalismo colonial, por el control de una producción cada vez más amplia y variada que entrará en unos circuitos comerciales extensos y las sociedades entre los centros y las periferias. Habrá que investigar sobre todo a niveles arqueológicos los cambios que se debieron de operar en los centros de relación entre el norte y el sur del desierto, principalmente de las ciudades y de los oasis. Todo ello suponen cambio que va de la importancia de las ciudades de la costa cada vez más urbanizadas con respecto a las del interior. Todo ese proceso entrará en un nuevo periodo con la puesta en marcha de la política portuguesa de conquista del Atlántico y de sus costas orientales. Yuguraron la política magrebí y en otra medida por la acción castellana la Andalucía. Fue así como los portugueses controlaron el aprovisionamiento del oro negro y la provisión de esclavos y la toma y de forma más directa de otros productos de lujo como el marfil, y así el feudalismo, que se benefició directamente de una sociedad tributaria mercantil y lo engarzó en el mundo occidental de manera sumisa, dio lugar a un capitalismo con toda la violencia que generó. Empieza de manera clara un proceso de relación de centro y periferia. Gracias. Muchas gracias, profesor, por su ponencia y informaciones muy interesantes. Muchas gracias, profesor. Ahora vamos a escuchar la traducción árabe y luego las intervenciones. Sentarme 2 minutos para beber agua. vale. الدكتور ماهر تتفضل، هو يقول دقيقتين وارجع وتتفضل بالكلام. hacer la traducción mía. vale perfecto. دكتور ماهر. نعم تفضل. هو تفضل، هو دقيقتين ويرجع، راح يتناول الماء ويرجع ان شاء الله. شكرا استاذ محمد، شكرا استاذ مهند. طبعا البروفيسور أنطونيو مالبيكا حقيقة يعني أرسل يعني تقريبا مقال مطول، لكن حاولت ألخص قدر الإمكان هذا البحث. أن مدة الانتقال من العصور القديمة إلى العصور الوسطى هي مدة طويلة، فلم تتم بشكل متواصل وإنما على شكل مراحل، شهد تحولا كبيرا أحدث تغيرات في غاية الأهمية. فإن الواقع التاريخي يوثق تقلبات السلطة، فكما هو معروف بظهور قوة وأفول أخرى كما هو الحال في الإمبراطورية الرومانية ذات القوة الاقتصادية في المنطقة التي اعتمدت على التجارة والزراعة والضرائب والصناعة.
إلا أن هناك ظروف داخلية وخارجية سياسية واقتصادية أدت إلى سقوط هذه الإمبراطورية وقلل من هيمنتها على ساحل البحر الأبيض المتوسط. ففي تلك المناطق كانت تعاني من الأزمة العمرانية التي أثرت بشكل سلبي على الهيكلية الاستيطانية، فقد بدأت تختفي المساكن الريفية تدريجيا مع تراجع الحياة الحضارية، خاصة في القرن السابع والثامن الميلادي الذي برز فيها ظهور قوة جديدة المتمثلة بالدولة الإسلامية وهيمنتها على ساحل البحر الأبيض المتوسط. فنجد مراكز الاستيطان في الأندلس وشمال أفريقيا فقد احتفظت باسمها اللاتيني على الرغم من سيطرة المسلمين عليها. لقد قام المسلمون بتغيير جذري في إدارة الموارد البلاد التي خضعت لهم باتجاه إيجابي متطور، خاصة موارد المياه، فقد تم استغلالها بالشكل المطلوب وأبدعوا في وسائل الري. وفي الوقت نفسه بدأت تتزعزع مكانة الجماعات الأرستقراطية في هذه المناطق، وبدأت تجارة السفن لها تجارة لاقتصاد تلك الدول، وأقصد ساحل البحر الأبيض المتوسط. هنالك حقيقة يجب مناقشتها، هو الانقسام بين دول الشمال والجنوب، فيها مجتمعات مختلفة، فلكل مجتمع يختلف من مجتمع لآخر. فالوضع في الشمال، وأقصد هنا أوروبا، يختلف عن الجنوب، وأقصد الشمال الأفريقي. لذا فإننا نحتاج إلى دراسة معمقة لفهم أكثر، لنفهم النتائج التاريخية. فقد كان هناك تطور وانتشار للأسطول البحري الإسلامي في الغرب من خلال الرحلات البحرية القادمة من الشرق باتجاه الغرب، وأهم هذه المناطق التي سيطر عليها المسلمون هي جزيرة صقلية، واستطاعوا دحر القوة البيزنطية خاصة بعد إنشاء الترسانة التونسية. وتوسعت هذه التحركات البحرية نحو جزر البليار وسردينيا للحصول على أراضي جديدة، فكان الهدف الأساسي لها هي الواجهة الجنوبية للبحر الأبيض المتوسط بأكملها، وأقصد هنا الجزيرة الإيبيرية. إلا أن هذه التحركات كانت في ذاتها ازدواجية معقدة تحمل عنوان الدولة والقبلية، أي بمعنى التعصب القبلي. ويمكن أن نقول بأن السلطة السياسية للدولة ضعيفة وتحتاج إلى جهد إضافي لفرض هيبتها على التعصب القبلي. أن النظام الإسلامي في الشمال الأفريقي أو في شبه الجزيرة الإيبيرية كان نظاما وراثيا معتمدا على الشرعية الدينية، أو نستطيع أن نقول بأن هناك غطاء ديني لهذا النظام. فلم يكن ذلك النظام بمفهوم الدولة القوية المتماسكة بسبب هيمنة التنظيم القبلي في المجتمع. وفي بعض الأحيان يحدث صراع على من يمتلك السلطة، وتؤدي ذلك إلى نقاشات قد تذهب إلى الفوضى، كما حدث ذلك مما أدى إلى ضعف الدولة. خلال القرن الثامن والتاسع الميلادي ازداد تحركات الأسطول البحري على ساحل البحر الأبيض المتوسط بشكل كبير، والكثير منها هي خارج سلطة الدولة، خاصة على ساحل الشمال الأفريقي وصولا إلى جزيرة كريت، مما أدى إلى ظهور مستوطنات في مثل هذه المناطق للسيطرة على الموارد وحركة التجارة، ومنهم البحارة الأندلسيين، وأقاموا مراكز لهم مثل بجاية ووهران في الجزء الشمالي الأفريقي. فهو نشاط يمكن أن نسميه بحركة موسمية بين بلاد الأندلس وبلاد المغرب. ربما كان هناك اتفاق الدولة الأموية في الأندلس وهؤلاء البحارة في جنوب شرق الأندلس، مما ساعد على توحيد السواحل الأوروبية مع سواحل الشمال الأفريقي.
يبدو أن مناطق شمال البحر الأبيض المتوسط هي التي سيطرت على مناطق الجنوب، فقد كانت الدولة الإسلامية في كل من شبه الجزيرة الإيبيرية وشمال الأفريقي في وضع متقدم ومهيمن خلال تلك الحقبة التاريخية. أما بالنسبة للأسطول الرسمي فكان يدافع عن السواحل من هجمات الفاطميين أو الفاين كينج، ويمنع نفوذ المتمردين من الوصول إليها. أما بالنسبة للبحارة الغير رسميين فقد اندمجوا اجتماعيا واقتصاديا وسياسيا في الأندلس، خاصة عصر الإمارة والخلافة. إن هيمنة المسلمين على جزر مثل مالطا وصقلية والاعتراف بالخلافة العباسية في بغداد ازدادوا قوة. لكن في القرن العاشر الميلادي عندما تأسست الدولة الفاطمية من خلال مراكزهم في القيروان والقاهرة، الذين بدأوا بتهديد الدولة الأموية في قرطبة في هذا الوقت، ظهرت القوة المسيحية بالسيطرة على غرب البحر الأبيض المتوسط، خاصة نشاط النورمان. وبدأ البربر أي الأمازيغ يستقل عن بقية فئات المجتمع بتأسيس دولة المرابطين والموحدين. لنعود من جديد إلى الصراع الإسلامي بين الفاطميين في الشمال الأفريقي والأمويين في الأندلس، وكان صراعا عسكريا من خلال القوة البحرية، وقد وثقتها خاصة في عصر الخليفة عبد الرحمن الثالث في الأندلس. رغم هذا الصراع إلا أن استمرار الحياة الاقتصادية استمر إلى جانب التجارة والزراعة سواء في المغرب أو الأندلس. وخلال القرن الحادي عشر الميلادي استغلت الطائفة المسيحية غطاء الحماية الدينية من قبل المسلمين لاسترداد أراضيهم، وفي هذا الوقت ازدادت هجمات النورمان والصقليين على السواحل الأندلسية وحتى القرن الثاني عشر الميلادي. وهنا بدأ الصراع مرة أخرى بين الشمال وجنوب البحر الأبيض المتوسط. تلاها حملات الصليبية الأولى، وهنا ستدخل حقبة جديدة بتنفيذ السياسة البرتغالية بغزو المحيط الأطلسي وسواحلها الشرقية خلال القرن الخامس عشر الميلادي. كذلك ظهور القوة القشتالية في داخل الأندلس مما أدى إلى انحسار النفوذ الإسلامي في حوض البحر الأبيض المتوسط. شكرا أستاذ مهند، أكملت الملخص بالنسبة جزيلا لكم دكتور ماهر المقالة على تقديم ملخص الترجمة. نبدأ الآن بالمداخلات والأسئلة. تعرفون زملائنا الكرام بالضغط على أيقونة رفع اليد، وراح يكون ويانا دكتور محمد من جامعة بغداد كلية اللغات مشكورا بالترجمة للأسئلة والمداخلات. نعم زملائنا، ما لديهم مداخلة ينقر على أيقونة رفع اليد. Anda, ya se ha cortado. Ahora la intervención, profesor, las preguntas. دكتور ماهر من اللي يا أستاذ يتفضل. Gracias. بعد العفو أستاذ، بعد نطلب المداخلات والأسئلة، نشوف منو من زملائنا يحب يسأل أو عنده مداخلة مع دكتور أنطونيو مالبيك. Profesor Antonio, ahora esperamos la intervención y las preguntas. نعم زملائنا، هل توجد أسئلة أو مداخلات؟
مداخلة الأولى من قسم الفلسفة دكتور رعد. تفضل دكتور. السلام عليكم أساتذة. عليكم السلام. أهلا دكتور. سؤالي للأستاذ: ما هو الفرق بين الجزيرة الإيبيرية والأندلس؟ ولماذا تغير الاسم إلى الأندلس؟ وشكرا جزيلا. شكرا. Profesor Antonio, hay una intervención del profesor de la universidad. Dice, ¿cuál es la diferencia entre el nombre de la península ibérica y el Andalus? ¿Cuál es la diferencia? Al-Ándalus es un término que generan los árabes. Y península ibérica ocupa todo el conjunto territorial desde época anterior. Ibérica es un término muy anterior a la llegada de los árabes. Bueno, gracias. دكتور رعد، الفرق بين أصل تسمية الأندلس وأصل تسمية شبه الجزيرة الإيبيرية. الأندلس هو من أصل عربي، تسمية عربية، بينما شبه الجزيرة الإيبيرية هو كان اسم متواجد قبل دخول العرب والمسلمين إلى إسبانيا، فلذلك مصطلح شبه الجزيرة الإيبيرية اللي يضم في ذلك الوقت إسبانيا والبرتغال مصطلح أقدم من مصطلح الأندلس. الأندلس العرب والمسلمين أطلقوا على جنوب إسبانيا. Ibérica es un término que es de la lengua anterior a la llegada de los romanos. وأصل تسمية شبه الجزيرة الإيبيرية أتى قبل دخول الرومان إلى إسبانيا. واضح دكتور الجواب؟ تمام واضح جدا أستاذ. الآن مع دكتورة آمنة بالعلي من الجزائر. تفضلي دكتورة. شكرا دكتور. السلام عليكم. أشكر الأستاذ على هذه المحاضرة على الرغم من أننا لم نفهم منها طبعا إلا ما لخصه الدكتور، وبودي أن أسأله سؤالين. السؤال الأول مرتبط بسقوط الأندلس. المسلمون يتحدثون عن سقوط الأندلس، هل هو نفسه المصطلح الذي يستعمله الإسبان أم أنهم يستعملون مصطلح استقلال الجزيرة شبه الجزيرة الإيبيرية؟ هذا أولاً. ثانياً، هل فعلاً ساهم العرب وخاصة الدول التي نشأت كدولة المرابطين وغيرها في يعني التعامل مع المسيحيين من أجل إخراج المسلمين من إسبانيا من الأندلس؟ ثم ما هو رأيكم أو موقفكم من محاكم التفتيش وإخراج الموريسكيين من شبه الجزيرة الإيبيرية؟ شكرا. Profesor Antonio, una profesora de la Universidad Árabe, dice, ¿cómo se llama el término en España especialmente la caída del Andalus o término del Estado Islámico en España? Se llama al-Andalus. Sí, se llama al-Andalus, pero el término de caída, de terminar el Estado Islámico en España, se llama en los libros históricos españoles la caída del Andalus o terminar el Estado Islámico. En la historiografía española tradicional se llama Reconquista. Vale. Pero eso ocurre ya a finales del siglo XV. Vale. Y segunda pregunta, dice, los reinos de Almorávides, Almohadín, ¿tienen una relación con los cristianos para expulsar los árabes musulmanes del Andalus o no?
los almorávides. Sí, el morávides tiene una relación con los cristianos en España en aquel tiempo para expulsar. Tienen relación. Más de la que parece. Vale. Porque es un acuerdo entre los almohades y los cristianos, no solamente españoles, sino también de todo el Mediterráneo, para el control comercial. gracias. دكتورة، بالنسبة للسؤال الأول، حسب المصادر التاريخية الإسبانية يستخدمون تعبير حركة الاسترداد بدل حركة يعني كلمة سقوط، يستخدمون حركة الاسترداد الإسبانية للأراضي من العرب المسلمين. وبالنسبة للسؤال الثاني يقول هناك أكو بعض العلاقات كانت متواجدة بين بعض من الملوك المرابطين مع القوات أو الجيوش في ذلك الحين من أجل إخراج العرب المسلمين من إسبانيا، وذلك لغايات معينة أو لغايات اقتصادية فيما بينهم. شكرا جزيلا دكتور محمد. معنا الآن دكتور قصي من قسم اللغة العربية. دكتور قصي تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام دكتور. الله يخليك. شكرا جزيلا. عليكم السلام. للمنصة الدولية لكلية الآداب الجامعة المستنصرية، وللأخ الدكتور عبد الباقي الخسرجي عميد الكلية، ولأخي الأستاذ مهند، ولأخي الحبيب الأستاذ محمد هاشم. لي تعقيب على الدكتورة بالعلي، وفي قضية يمكن كثير ما تم المناقشة بيني وبين أخي الأستاذ محمد هاشم، قضية مصطلح سقوط غرناطة والحاح كثير من الباحثين العرب على قضية مصطلح السقوط. الإسبان أنفسهم لا يستعملون مصطلح السقوط، يستخدمون مصطلح التسليم، تسليم مملكة غرناطة، تسليم غرناطة. لكن لا أعلم ما الذي حدا بالباحثين، يعني من أجيال قديمة، من جيل دكتور عمر فاروق، جيل دكتور شوقي ضيف، أجيال كثيرة تستخدم مصطلح السقوط، مع العلم أن السقوط لا يعني مملكة غرناطة وليس لها أي علاقة بقضية السقوط. غرناطة سلمت كما هو معلوم ومعروف لدى المتخصصين والمهتمين، سلمت وفق اتفاقية جرت بين إليزابيث وفرناندو ومع أبي عبد الله الصغير، وانتهى الموضوع. أين السقوط وأين الحرب وأين الدماء وأين الأشلاء وأين الأسلحة لا أعلم. يعني لجوء الباحثين العرب إلى الانكماش على قضية السقوط. سؤالي هنا إلى الأستاذ المحاضر، يعني محاكم التفتيش لم تلتفت البتة إلى ما أنتجته الحضارة الإسلامية والمسلمين من عرب وأمازيغ في شبه الجزيرة الأيبيرية. حضارة امتدت لحد ما تم التسليم يعني 8 قرون، واستمر عطاء الأحفاد الأندلسيين أواخر مسلمي الأندلس أو الموريسكيين المناضلين بالعطاء الفكري، وما وصل إلينا إلى الآن من تحقيقات وترجمات ضمن المخطوطات الموريسكية بلغة الإخميادو هو الدليل القاطع على عطاء هذه الأمة الإسلامية في هذه الأرض. ولا يمكن أن نقول أن تواجد المسلمين في شبه الجزيرة الأيبيرية لم يكن طارئا أبدا. الطارئ يمكن أن يكون في بضع سنوات ثم يخرج من تلك الأرض، لكن هل يمكن أن نصطلح على أمة قد بقيت وعمرت وازدهرت الحياة فيها وازدهرت أوروبا بفعلها لمدة 8 قرون، ثم زادوا بعدها قرنا وربع القرن في حياة الموريسكيين رغم الدماء والجهود التي بذلت من قبل محاكم التفتيش لإبادة هذه الأمة؟ أنتجت هذه الأمة الموريسكية أنتجت
أنتجت، والدليل ما موجود بين أيدينا من مصادر حققت وترجمت إلى العربية وإلى الإسبانية. وأيضا الدليل الآخر ما موجود لدى الإسبان أنفسهم في مكتباتهم في الأسكوريال وغير الأسكوريال من مخطوطات موريسكية بلغة الألخميدة أو اللغة العربية أيضا موجود من نتاج هذه الأمة. هل أن محاكم التفتيش لم تنظر البتة إلى نتاج هذه الأمة التي جعلت من إسبانيا والبرتغال من البلدان التي ينظر إليها ويشار إليها بالبنان؟ هل محاكم التفتيش فقدت الإنسانية إلى هذا الحد التي تلذذت بتعذيب المسلمين حتى يترك الدين الإسلامي وينتهج الطريقة النصرانية بالدين المسيحي؟ شكرا جزيلا. شكرا دكتور. دكتور قصي، سؤالك على محاكم التفتيش راح اختصره. بروفيسور أنطونيو un profesor de la Universidad de Almonsanseriya también pregunta por qué las inquisiciones cuando matan los musulmanes, después salir, después expulsar los musulmanes de España, ¿por qué las inquisiciones, por qué no respetan a los musulmanes? Porque los musulmanes dejaron una gran huella en España mediante los manuscritos, la civilización árabe. ¿Por qué las inquisiciones no respetan a los musulmanes en España? Hay una profunda enemistad histórica entre los cristianos y los musulmanes en España. Sí. Durante mucho tiempo. En los últimos años, esa profunda enemistad está cambiando. Pero la profunda enemistad se debe fundamentalmente a la existencia de los problemas con el norte de África y las guerras que hubo coloniales en el siglo XIX y XX. Doctor Qusay. Hoy en día vale. en el colectivo español, todo el mundo es consciente de la importancia de la cultura árabe. Vale, perfecto. Y además se añade, y con esto acabo, se añade la idea de que los árabes son los que traen la cultura clásica de la antigüedad a España y Europa. Vale. Perfectamente. دكتور قصي، دكتور بروفيسور أنطونيو يقول أن محاكم التفتيش لم تحترم حتى المسيحيين أنفسهم وكذلك المسلمين وحتى اليهود. فيقول أن أثر المسلمين هو واضح ومعروف في إسبانيا والعالم بنقلهم للحضارة والثقافة الكلاسيكية إلى إسبانيا وشبه الجزيرة الإيبيرية. يقول في بداية تشكيل محاكم التفتيش الإسبانية أطالت المسلمين وأطالت بتعذيبهم وإخراجهم، ولكن فيما بعد أدركوا أهمية وجود المسلمين وحضارتهم. فيقول بداية تشكيل محاكم التفتيش كانت قاسية جدا، مو بس على المسلمين إنما أطالت اليهود والمسيح المتواجدون في ذلك الزمان. شكرا جزيلا لكم أستاذ محمد، شكرا جزيلا لكل من حضر معنا. كلمة الختام يقدمها السيد عميد كلية الآداب الأستاذ الدكتور عبد الباقي بدر. تفضل دكتور، الكلمة لكم. شكرا دكتور مهند، وشكرا للبروفيسور، وشكرا لدكتور ماهر، وشكرا لدكتور محمد. حقيقة يعني متفضلا لهذه الترجمة وهذه المداخلات. باسم عمادة كلية الآداب الجامعة المستنصرية نتقدم بشهادة تقديرية. دكتور محمد متفضل تترجم هذه الشهادة، شهادة تقديرية احترامنا بروفيسور للبروفيسور. Profesor Antonio, el decano en la Universidad de Almonsanseriya
le da un certificado de participación por su ponencia. شكرا جزيلا دكتور لحضرتك من قبل دكتور أنطونيو. شكرا دكتور محمد، شكرا جزيلا لك. شكرا إن شاء الله كذلك شهادة تقديرية دكتور محمد لجنابك الكريم. شكرا دكتور، شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لكل من حضر معنا. شكرا جزيلا للسيد عميد كلية الآداب. شكرا جزيلا لدكتور محمد على الترجمة. شكرا جزيلا لدكتور ماهر على جهوده معنا اليوم. شكرا جزيلا لكل الجميع مرة أخرى. بروفيسور أنطونيو muchas gracias. شكرا جزيلا. Muchas gracias, profesor Antonio. Y esperamos que celebramos otra sesión y otro tema sobre el Andalus, sobre la historia de Andalus. Muchas gracias. Serán bien recibidos en Granada si vienen. Gracias. سلام وتحيات الدكتور للكل الجميع. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. Ahora terminamos la sesión, profesor. Ahora terminamos la sesión y luego va a recibir su certificación por el email. Gracias. دكتور ماهر ابعث على الايميل الشهاده ان شاء الله. نعم ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا جزيلا. muchas gracias. مرة أخرى دكتور محمد شكرا جزيلا لكم. شكرا نلتقي وإياكم. شكرا على المشاركة على جدولنا إن شاء الله. إن شاء الله. حبيبي دكتور. نستمر معكم على منصة كلية الآداب الدولية ومحاضراتنا الدولية حسب جدول الكلية أيام الاثنين والخميس. دمتم بأمان الله. مع السلامة.